Pa relashoná ku supermerkado, un bon punto ta ku na persona ku e persona, na momento ku e persona bai supermerkado pa hasi kompras, ku na ora ku e bin kas tene kuenta kon e ta manipulá e produktonan di bo no sa si tin algun germen na e sako ku bo bai shop kuné òf un hende a touch e produkto promé ku bo, por tin e virus i ta lag'é na e produkto, so bo no por wak ku bo wowonan. Dus ta importante ora bo kaba di shop, yega kas, desinfektá tur e produktonan, lokual ta fruta ku berdura, tambe laba nan. Si bo kumpra junk food, pasobra nos haya hopi takeaways den dianan aki, ku duna danki tambe na tur e persona trahando na e lugánan aki, pasobra sin nan hopi hende lo ta por ta kushinando, pero algun di nan por ta ta preferá no kushiná òf no sa kushiná, ku nan por haya e kuminda aki ku e personanan mes por bisa pasobra kiko. Bèrdat, laga mi si mi a kumpra kuminda afó, mi ta desinfektá, mi ta kita e sako, mi ta saka e produkto for di su sakonan, pasobra e vírùs por biba riba papel, karton, anto mi ta sak'é, pon'é riba un tayó, anto mi ta prevení, mi ta laba mi man pa ora mi bai kome, pa mi no mester sigui touch lokual ta e sako, anto òf e plèstik, òf e papel unda e kuminda tabata lorá den djele. Dus ta konan chikitu ku nos por tene kuenta, foral si por ehèmpel bo ta shòp pa bo wela òf bo welo, Ku no djis yega i duna nan e sako, pero mas bien na kas desinfektá tur kos, no ta trese nan di un otro sako ku tur kos limpi kaba. Dus pa prevení ku na e sako un manera òf otro bo a transmití un germen òf otro na nan. Sete di e parti ku mi ta haya ta algu importante pa nos tene kuenta ku nele, e parti desinfektá selular, desinfektá bo yabi di outo, bo man di bo porta di kas, kaminda no ku hende ta touch masha hopi mes, e switchnan na kas, etcetera. Rònt di mundu tin diferente medikamento pa yuda kombatí e vírus, dus e no ta un remedi spesifik na e vírus, pero pa duna un chèns na e immuunsysteem pa por traha, anto pa nan por rekuperá un poko mas lihé òf pa kontrolá e kon grandi inflamashon ta na e pulmonnan, pasobra nos sa ku e vírus ta lokual e ta buska den e kurpo humano ta e pulmonnan, ku na momento ku e kousa inflamashon ta bin akumulashon di líkido den e pulmon, anto e persona tin difikultat pa harosé. Anto si esei por hiba na un un lokual nos ta yama terminologia médiko un shòk séptiko ku por yega ku ta e ta baha e preshon di persona te ora lokual nos ta e preshon den nos kurpa ta yuda pa e sanger sirkulá pa tur nos órganonan haya sanger, entonces e por hasi ku nos órganonan no ta hayel entonces bo por haya un fayo di diferente órgano. Entonces nan bo ta bisa oke pa pa prevení tur esaki i mester bai preokupá ki remedi òf no, hopi fásil. Sigui instrukshonnan ku gobièrnu, departamento di salud públiko ta duna di laba bo man, tin distansia, ora bo nistri bo tosa, usa bo èleboog.